lungdam kong sa ing. Hong pai mimal kim tungah zong i dam Pasian thupha piaksak ta hen. Tuni i Mission News zak ding thulu pen The Runaway, a taikhia, a taimang ci thulu tawh hi. I zak ding thu pen hih tengah slide show ah i sanggamnu Jagana i thu hi. Hih i sanggamnu Jagana pen Mongolia gam ah om hi a, Mongolia gam ah eite mah bangin ah hih Adventist biakinn ah Pasian bia dingin ah hong om hi. Hih bangin ah Pasian bia in ah a om ciangin ah amah pen a lungsimte nosa in ah Pasian tawh kinai in ah a lungsim sungah lungnopna ngah hi. Ahi hangin ah sang a kah ciangin ah a sangkahna gualzawh nopna lungsimte, mite sangin ah pilzawk nopna lungsimte in ah Pasian tawh a kinaina pen susia in ah Pasian tawh hong kigamla semsem ta hi. A lungsim sungah pen hih kikhopna kei ka pa sangin ah pa kei leng pen Pasian thu um mite in ah mite a dingin ah hoih zaw ding hi. Kei ka lungsim sungah Pasian om lo pi in ah kikhopna ka kihel sangin ah kihel kei leng hoih zaw ding hi ci-in ah a lungsim sungah hong ngaihsun hi. Jagana pen a sangkahnate a lai hanciam mahmah in ah a laite a lai pihnate zongin ah na khat veuveu ah pen a khatna, a nih, a khatna ci dan a gualzo pen a suah theih nangin ah ut mahmah hi. A siate zong deihsak in ah hih degree hoih nonote a ngah theih nangin ah a hanciamna hangin ah Pasian Topa Jesu pen a nuntakna sungah hong bei semsem hi. Topa Jesu tawh a kimuh cilna hunte hong ngaihsun kik hi. Amah pen a lawmte tawh Manglai sinin ah a omna panin ah Adventist lawmte tawh kikholkha in ah tua teng panin ah Pasian Topa Jesu pen Kumpa le Honpa sangin ah Topa Jesu pen na dang khempeuh sangin ah manpha zaw hi ci-in ah hong ngaihsun hi. Tua hun laitakin ah a nu le paten aman Topa Jesu a san lam a thei kha hi leh pen a nu le paten nial ding ci thei manin ah a nu le pate theisak lo in ah Topa Jesu pen ama i lawm hoih mahmah in ah hong sang hi. Hih bangin ah Topa Jesu tawh a kinai mahmah hangin ah university ah sang hong kah ciangin ah Topa Jesu pen a beisa hun zah in ah muang zo nawn lo in ah hih kikhopnate pen nisim a pongman a, bang, kikhopnate pen kalsim in ah pai lo thei lo ci dan, pongman a pai khak ci dan, Pasian a bia dan in kituat lo in ah tua dan a tavuan a ya a kikhawm dan in ah amah le amah kingaihsun hi. Tua biakinn sung a om laitakin ah hih pen ka kikhop nunung pen ding hi ci-in ah amah le amah kingaihsun hi. Hih dan in ah Pasian thu ka lungsim sungah om lopi in ah kikhawm in ka paina pen a mawkna hi lel hi. A pua kei le kei hoihtakin nuamtakin om leng pen hoih zaw ding hi ci-in ah hong ngaihsun hi. Ahi hangin ah Pasian in ama dingin ah lampi khat na honsak in ah tua nitak ciangin ah a phone hong ging hi. A phone a gin ciangin ah a phone a dawn ah leh Pastor Joshua a kici a pastor pa in ah phone na set hi. Tua pastor pa in pen, Jagana aw, ken nang a dingin ah thu hoih khat nei ing ci-in ah gen hi. Tua thu hoih pen Golden Angels ci-in ah lasa a phuai om in ah tua pen, tua lasa a phuaite pen gam tuamtuam ah hih bangin ah Pasian min phat in ah Pasian na sem in ah a pai kawikawite uh hi. Hihte thu Jagana in a zak cil in ah amaute lakah pha nuam mahmah in ah a lungsim sungah amaute siamsa thei mahmah in ah amah zong kihel nuam mahmah hi. Tua pastor pa in ah hih Golden Angels te lakah pha thei ding hi teh, nang pen a pa dingin ah hong kitel hi ci-in ah a gen ciangin ah Zagana in pen nidangin ah a ut mahmah hangin ah tu laitakin ah sangkahnate hanciam lo ahih manin ah Pastor pa aw, hi thei lo ding hi ci hi. Pastor pa aw, kei pen piang lo ding hi, hong tel lo hangin ah ci-in ah. Hih danin ah lasa group ah, lasa a phuai ah hong pai hi leng pen ka sangkahnate, ka scholarship te ngah nawn lo ding hi, ci-in ah Pastor pa kiangah gen kik hi. Tua danin a gen khit ciangin ah Pastor pa kiangah lungdam mahmah ing, ci-in ah a phone teng khia hi. Pastor pa kiangah pen hih Pasian thu lamah thanem, a thanem lam pen Zagana in gen kha lo hi. Ahi hangin ah tawmvei khit ciangin ah Pastor pan tua Zagana pen phone set leuleu in ah tua lasa phuaite lakah a pa dingin ah sam leuleu hi. A nih veina ciangin ah, a nih veina ciangin ah aman Zagana in nial leuleu in ah tua khit a sawt lo in ah Pastor pan a thum veina a sam leuleu hi. A thum veina a sap phone a set kik ciangin ah Zagana in a nial ma in ah a Pastor pan, Zagana aw, hih bangin ah hong nialnial kei in. Nai 24 sung thu na ngen inla, tua khit ciangin ah na lungsim ah hong khensat ing ci-in ah gen hi. Tua ciangin ah Zagana in zong aw ci-in ah thukim in ah Pastor pa cih danin ah thu ngen in, thu ngen hi. Zagana in Pasian kiangah thu ngen in ah, Pasian aw, ken pen nang a thupi mahmah na khempeuh a thei dingin ah hong mawi, hong tuat hi ci. Hih na, hih singer group ah a pa dingin ah nong deihsak a leh kei a dingin ah lim khat hong lak in ci-in ah Pasian kiangah thu ngen hi. Aman pen a ngaihsutna hih a sanga a siapite le a nu le a pa in pen phal lo dingin ah um maw hi. Tua ahih manin ah a thungetna ah, Topa Pasian aw, hih bangin ah Golden Angels ah pa dingin ah nong deih a leh ka nu le ka pa le ka siate in ah hong phal theih nangin ah tua tawh lim hong lak in ci-in ah gen hi, thu ngen hi. Tua thu a nget khit ciangin ah a zing ciangin ah a nu le a pate phone set in ah a nu tawh kiho kha masa hi. A nu tawh kiho ciangin ah a nun na pa kiang dong in ci hi. Tua cih ciangin ah a nun zong a pa kiang phone pia in ah a tanu tawh kihosak hi. Tua a kiho ciangin ah a pan zong na siate kiangah dong in ci leuleu hi. Tua a pan a phal hangin ah a siaten phal lo ding cih um maw hi. Zagana in pen tua ciangin ah a siapa pen Christian na hi lo in ah, Christian ahi lo hangin ah Zagana in a siapa kiangah a nget ciangin ah a siapan congratulations ci-in ah, pai in, na ut leh pai in ci-in ah na sawl hi. Tua ciangin ah aman zong lamdang sa mahmah in ah, nitak ciangin ah Pastor pan phone a set ding ngak in ah om hi. Hih bangin ah hih thu teng pian ciangin ah Zagana in pen Pasian in hih Golden Angels te zangin ah kei pen ka nuntakna, ka kha thanemnate panin ah hong zang kik hi ci-in ah phawk kik hi. Hih bangin ah Pasian phawk loin ka om hangin ah Pasian in kei hong it lai veve in ah kei hong deih lai veve hi ci-in ah hong phawk kik hi. Tua khit ciangin ah lungmuang tak le lungnuam takin ah a sang panin ah hong khawl in ah tua Golden Angels lasa phuaite tawh hong kipawl hi. Amah pen lasak lam kisin ngei lo bangmah kipattahna om ngei lo ahih manin ah hamsa sa pipi in ah hoih takin ah hong hanciam hi. Hih haksa a saknate pen Pasian in a gualzawh theih nangin ah huh ahih lam pen hong phawk hi. Hih a lasa group te, Golden Angels te tawh amau pen Pasian nasep hong kipan in ah Mongolia Pasian thu tangko in ah hong vak kawikawi hi. Tua khit a sawt lo in ah Mongolia sungah Pasian thugenna hong om in ah, Zagana i a nung pen Pasian tungah hong kiap hi. Zagana in pen Pasian in hih bangin ah amah phawk lo in ka om hang, kei bang lel hong telkhia in ah hong sam kik teitei ahi na pen lungdam mahmah ing ci-in ah gen hi. Tua khit a sawt lo in ah Zagana in a sangkahnate zom kik in ah, a sangkah hong man ciangin ah Mongolia a om Adventist sang a masa penpen elementary sang, tua ah Pasian na sem in ah sang naupangte lai hilh hi. Mongolia pen hih Pasian thu lamah khangno lai mahmah ci ciangin ah Pasian thu amau a theih khak pen sawt nai het lo hi. Pasian thu a theih zawh pen kum 20 zong cing nai lo hi. Tua ahih manin ah hih i khiat ding sumpite pen Mongolia Pasian nasepnate ah kizang ding hi ci sak uh hi. Nong piak man un lungdam mahmah hi. Mongolia pen, Mongolia gam sungah pen mi teng 28 om in ah, amau i a khuapi ahi Ulaanbaatar i cihna munah teng 10 bang om uh hi. Mongolia gam sungah Adventist hong suak masa penpente pen 1993 kum in ah hong suak uh hi pang hi. Tu in ah Adventist pawlpi mi pen 1660 thakin in ah Mongolia gam sungah biakinn 25 om hi. Hih biakinn 25te lakah biakinn sagih pen a khuapi sungah om hi. Mongolia gam sungah om Adventist a tamzaw pen kum 30 nuaisiah vive hi ci-in ah hong zasak uh hi. Tuni i mission news dan in tua teng hi teh, i vekin ah mukhun in ah thungetna nei ni. Van a sang Topa Pasian aw, nangman tuni na sap a ni sanggamte ko